habíamos de profesar en Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oremos. Señor, de quien procede la bendición y la protección para todos tus hijos y todas las cosas que has creado. Dígnate bendecir y santificar este fuego con el cual quitamos todas las malas obras, hacemos renuncia al demonio y por el cual queremos pertenecer a ti, Cristo nuestro Señor. Amén. Ahora se procede a encender lo que sería la fogata. Muchas gracias, padre Eduardo González. Ahora sí invitamos al intendente municipal, ingeniero Juan Carlos de Paolo, y al delegado del distrito San Pedro de la Tuel, señor José Salas, para iniciar la quema de esta fogata en honor a San Pedro Apóstol. No perdamos de vista, por favor. Cuidado, tengamos precaución. Esos son Y yuyitos justamente del norte será nuestro, San Pedro Apóstol que nos por unos ratos para continuar en este lugar. La fogata de San Pedro encendida. Elevamos el aplauso y las gracias a Dios por este momento que vivimos con los caldeles en el escenario, tal cual habíamos soñado, y con la música de ellos vamos a seguir compartiendo este momento tan especial. Julio Báez, Marcos Gauna, Carlos Villanueva, San Pedro de la Tuel, en su homenaje a su santo patrono. Con